Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Нанҳәа мза 2 рзы аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩы Иакәыб Лакоба ихыҵит 70 шықәса. Диит иара 1959 шықәсазы Афон ҿыц. Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ даналга, дҭалоит Москватәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет. Аус иухьан Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аҿы, ауаажәларратә усураҿы аԥышәа имоуп. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырра акафедра арҵаҩы еиҳабыс дыҟан. Авторс дрымоуп хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҭоурыхи адәныҟатәи аполитикеи аекономикеи ирызку аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Ҳазну аамҭазы Аԥсны Жәлар рпартиа аполитикатә хеилак ахантәаҩыс дыҟоуп. Аԥсны Жәлар рпартиа ахантәаҩы, азинхьчаҩ Иакәыб Лакоба 70 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәара амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахыҵхырҭаҿы шәгылан. Напхгара азыжәуеит ҳтәылаҿы зегьы реиҳа зхыҵуа апартиақәа ируаку, шәеицырдыруеит аԥышәа ду змоу зинхьчаҩык иаҳасабала ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Аԥсны Ахада гәык-ԥсыкала аиубилиар изеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара. Иакәыб Лакоба атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адныҳәаларазы, иазгәеиҭеит уи иара изы аҵак ду шамоу. Ҳазҭалаз амза анҵәамҭазы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада иалхрақәа. Ишԥарзыҟоу урҭ ҳреспублика ауааԥсыра? Иззыԥшузеи дара алхрақәа рҟынтәи? Абри атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргаз ауааԥсыра рыҿцәажәарақәа раан. Аҟәа ақалақь аҿы ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра алхрақәа рганахьала ргәаанагарақәа еиԥшымызт. Урҭ рыбжьара акгьы аҽаԥсахуам ҳәа зыԥхьаӡоз шыҟоугьы, еиҳауп алхрақәа згәыӷрақәа рыдызҳәало, абжьыҭара иазхиоугьы. Схы шԥаласмырхәуеи, ара ҳаныҟала аԥсуаа ҳхы алаҳархәроуп, ҳаԥсацәоуп. Аиӷьра ҳҭахызар, ҳхы алаҳархәроуп. Еиӷьу ала иҟалароуп ҳусқәагьы. Исаҳарц исҭаху, зегьы ишәҭаху, зегьы ирҭаху аиӷьратә аус, ашьақәгылара бзиаратә аус, аҭагылазаашьа бзиа аҩнуҵҟалагьы, дәныҟалагьы, анаҩсаны аекономикатә ус арҽеира. Убри аекономика ӷәӷәахар, зегь рыла ҳаӷәӷәахоит, зегь рыла ҳабзиахоит. Иааиуа алхрақәа ҳхы алаҳархәуеит, абжьгьы раҳҭоит. Уа ала иааиуа зегьы, ус нас ателевизор ҳахьрыхәаԥшуа, аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьуп, ԥшралагьы, сахьалагьы ибааԥсу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри аҩыза далырхра ҳҭахуп, абарҭ ҳарҿыԥшны, аҷкәынцәа зегь бзиоуп, уа зегь. Самое главное, Аԥсынра ахырҿа аазырԥшуа, адисциплина, апорядок, аиашаҳәара. Иааиуа алхрақәа схы аласырхәуеит, конечно. Срылаԥшуеит, срыхәаԥшуеит. Ауаҩы акы иаԥсаны иҟоу дубар дудыруеит. Аҳәынҭқар аныҟәызго дудыруеит. Аиаша уҳәар, ирацәацәахеит. Аԥсны азын ирацәоуп, уи аҭахӡамызт уиаҟара. Хәҩык рҟынӡа иҟалар бзиан, аха ара иҟалаз жәбоит, шаҟаҩ иҟоу ббоит. Арҭ зегьы зхара-бжьы вообще ҳамаӡам, Аԥсны зегьы иазугар. Убри аҟынтә ыҟами, иреиӷьу абри Аԥсны ныҟәигоит ҳәа ҳаззықәгәыӷуа ауаҩы абжьы иаҳҭоит. Ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра агәыӷра аадырԥшуеит еидысларак ҟамлакәа, ҭынч алхрақәа мҩаԥысып ҳәа. Арҭ зегьы ҵарауаауп, адырра рымоуп, даара иазхәыцны, еимак-еиҿак ҟамҵакәа абас еилгароуп ҳара иаҳҭаху. Алхрақәа еиламскәа имҩаԥысыроуп, уажәы ишцо ицозар, еиламсыроуп. Ҳақәгәыӷуеит еидыслара ҟамлартә еиԥш. Ҳара убыс ҳгәыӷра ауп, убыс иаҳҭахуп. Еиқәышаҳаҭра ҟаҵаны, еиқәышаҳаҭра ҟаланы наҟ-ааҟ, аиҿагылара ҟамло. Алхрақәа рыҽны дарбанзаалак иуалԥшьоуп алхырҭа ҭыԥ ахь днеины, атәыла ахадарахь акандидатцәа руаӡәык изы абжьыҭара ҳәа азгәарҭон ҳзыҿцәажәоз. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 2 рзы иазгәарҭеит аҳаиртә десант архәҭақәа рымш. Арҭ архәҭақәа еиҿкаан 89 шықәса раԥхьа. Аԥсны имаҷҩым урҭ рыҟны арра маҵзура азхызгоз. Дара Аҟәа рымшныҳәа азгәарҭеит. Аҳаиртә десанттә архәҭақәа инарыгӡоит адҵа ҷыдақәа. Уи ашҟа арра маҵзура ахыгаразы инаргаӡом згәабзиареи зыԥсихикеи уашәшәыроу арԥарцәа. Избанзар, имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа рышьҭахь аруаҩ имч кәадахоит. Аҽазыҟаҵарақәа ирхысыз роуп аҳаиртә десанттә архәҭақәа ирхырыԥхьаӡало. Сергеи Наҷҟьебиа иҩызцәа даҽа 10-ҩык ицны адесанттә архәҭақәа рышҟа арра маҵзурахь ицеит хатә гәаԥхарала. Игәалаиршәоит раԥхьатәи амшқәа акыр ишыуадаҩыз 18 шықәса зхыҵуаз арԥарцәа рзы, аха урҭ аԥышәарақәа ирхысит қәҿиарала. Аротақәа рахь ҳаиршаанӡа ҩымз ҳазыҟарҵон. Аамҭагьы амоу егьиуа ҳазмыԥо, умԥакәа уиаргаӡом. Нас ҳаныԥа ашьҭахьоуп, ҩынтә ҳаныԥа ашьҭахь, нас ҳаршеит. Ари са сзын зегьы иреиӷьу ныҳәоуп, избанзар, ахаҵарагьы ахьунарбаз, гәымшәарагьы уханаршҭуеит, зегьы уханаршҭуеит, уԥсҭазаараны даара, даара адисциплиноума, егьиоума, изакәызаалакгьы зегь рыла схы ахьеилыскааз убра ауп, сзыԥсои сзыԥсами. Аҳаиртә десанттә архәҭақәа Аԥснынтәи рхеилак напхгара азиуеит Амиран Кәарҷиа. Иара еиднакылоит 40-ҩык инарыцны адесанттә архәҭақәа рҿы арра маҵзура иахысыз реиԥш, адҵа ҷыдақәа назыгӡоз архәҭақәа рветеранцәагьы. Иахьатәи амш ирыдысныҳәалар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аибашьра Анцәа иҟоумҵан, аҷкәынцәа зегьы аибашьра ҩба-хԥа зхызгақәазгьы ыҟоуп. Абра аҷкәынцәа абра иҳадгылоуп. Аҳаиртә десанттә архәҭақәа рветеранцәа раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит аинрал Ҳасан Ҳаразиа ибаҟа амҵан. Анаҩс Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иазгәаҭатәуп адесанттә архәҭақәа рветеранцәа 80-тәи ашықәсқәа рзы еиҿкааз аԥсуа гвардиа иашьагәыҭны ишыҟаз. Анаҩс ақырҭуа мпыҵахалаҩ Аԥсны данақәла ахацәа дымраха иҿагылан. Дара убасгьы Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра анцоз Цхинвалҟа ицаны ацхыраара ҟарҵахьан. Аҳаиртә десанттә архәҭақәа рныҳәа ашҟа аветеранцәа ааит рыхшареи рмоҭацәеи рыцны. Иахьа дара убасгьы иаҭааит аҳаиртә десанттә архәҭақәа Аԥснынтәи рхеилак раԥхьатәи анапхгаҩы Гиви Адлеиба анышә дахьамадоу иҳаҭгәын. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаҩы изинқәа рзы аҭакзыԥхықәу агәҭынчымра аалырԥшуеит иаанкылоуи иҭакуи рганахьала ауаҩы иаҳаҭыр лазырҟәуа афактқәа раарԥшра инамаданы. Агәҭынчымра узцәырнагоит аҭакзыԥхықәу аусбарҭаҿы апроцессуалтә закәанԥҵара аилагаразы хыԥхьаӡара рацәала афактқәа ахьрымоу. Урҭ ауаа раанкылараан иазԥхьагәаҭоу азакәан аилагарақәа роуп. Убри инамаданы, ихымԥадатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны аанкыларҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿы ауаҩы ишакәымала изныҟәара зыршаҳаҭу афактқәа раарԥшразы аусҭҵаарақәа рымҩаԥгара. Изахәҭоу амчратә усбарҭақәа зегьы рахь ааԥхьара ҟарҵоит ас еиԥш ахымҩаԥгашьа аԥырҟәҟәааразы аус нагӡатәқәа рыдыркыларц. Инеиҵыхны аҳәамҭа кьыԥхьуп ауаҩы изинқәа рзы аҭакбзыԥхықәу официалтә саит аҟны. Ақалақь ариаҵәаразы ацәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит. Апроект авторс дамоуп акыр шықәса ҳҭнықалақь аҿы инхо Константин Ҭыжәба. Иара иҩни уи акәша-мыкәшеи ӡынгьы-ԥхынгьы шәҭыла иҭалаҳауп. Ари аԥшӡара рыблала ирбаратәы алшара рыман ацәыргақәҵа иаҭааз ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. С нынешнего года я буду проводить ежегодно выставку, посвящённую озеленению, урбанистика в городской среде. Как это можно сделать, как это, чтоб люди переняли всё это, чтоб наш город стал красивым. Аҟәа иаатит 16-тәи жәларбжьаратәи ашахматтә турнир Аҟәа Open 2019. Уи рхы аладырхәуеит ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш Аԥсны асасцәагьы. Ирацәаҩын аиааира иазықәԥоз. Еиндаҭлон ахәыҷқәагьы адуцәагьы. Атурнир аартра далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, ари аспорт хкы абзиабаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашахматқәа иудырҵо рацәоуп, иаагозар агәынкылара, ахшыҩҵарра, алогика. Аӡҩыбжьа ақыҭантәи иааз Баграт Ҵәыџьба ашахматқәа ргәыбылра икижьҭеи шықәсык ауп иҵуа. Аха уи иаанагом аԥышәа имам ҳәа, ихы дақәгәыӷыртә дыҟоуп. Ԥшьба схәыцуан саналагоз, нас саҟәыҵын, уажәы еиҭа салагеит. Сара иахьа иааз Очамчырантәи иааз арԥыс ицхәмаруеит. Сақәгәыӷуеит, аиааира згоит. Ашахматқәа еицыхәмаруеит ҩыџьа ауаа, аԥхьа аныҟәара далагоит ашкәакәа афигура змоу. Атурнирқәа ахԥагьы мҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи ашахматтә федерациа аԥҟарақәа рыла. Ахәмарра аамҭа иазалхуп хсааҭк. Апартиа мҩаԥысуеит иҷыдоу ашахматтә сааҭқәа рхархәарала. Абар шьҭа 16 шықәса инарзынаԥшуа ашахматтә турнир Аԥсны Open 2019 ҳтәылаҿы имҩаԥыргоит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны атурнир мҩаԥысуеит ақалақьқәа хԥа рҟны. Иахьа иаатит Аҟәа Open. Наши юные шахматисты повышают своё мастерство. Для них очень важно встретиться с сильными, опытными российскими, перенимать у них опыт. Любой фестиваль, который проходит в Абхазии, для курортной страны это имиджевое мероприятие. Пускай будет это кинофестиваль, пускай будет фестиваль байкеров, пускай будет фестиваль мёда, что угодно. Любой фестиваль это поднимает имидж Абхазии, привлекает туристов. Есышықәса уи рхы аладырхәуеит ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш Москва, Нхыҵ Кавказ, Прибалтика, Челиабинск, Красноиарск, Татарстан уҳәа рҟынтәи иааз асасцәагьы. Оцениваем как? Если побеждает, получает одно очко в свой зачёт, если это ничья, то как бы это очко делится по полочкам. Соревнования проводим по швейцарской системе, в девять туров. Смысл такой, что, то есть, у того, у кого одинаковые очки, они встречаются между собой в следующем туре. Также регламент времени, это классические шахматы, 90 минут с добавлением 30 секунд за каждый ход. Аҟәа Open еизнагеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Зегьы иреиҳабу ашахматасҩы 80 шықәса ихыҵуеит, зегьы иреиҵбу 5 шықәса. 16 шықәса ирылагӡаны аихшьаалақәа ҟаҳҵозар, Аԥсны Open рхы аладырхәхьеит 15 нызқьҩык инреиҳаны ашахматасыҩцәа. Я раньше приезжал в Гагры, когда он проводился в сентябре. Пять раз я приезжал. Вот, и был перерыв, наверное, лет 10. Я сейчас решил опять приехать, посмотреть. Хорошее настроение, отдых, баталии на шахматной доске. Я четвёртый раз в Абхазии, но участвую в турнире первый раз. Собираюсь победить. Саб хәыҷык шыхәмарқәа сырҵан, нас сара схала днаамсҵон, нас иара дааин, ҳахәмаруа, ҳахәмаруа исҵеит. Сара ашахмат атурнир ҩынтә аиааира сгахьеит. Ашахматтә турнир Аҟәа Open аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит Гәдоуҭа Open аҟны аиааира згаз ашахматасыҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа ранашьара. Аԥхьаҟа ишьҭоуп Аҟәа Open аихшьаалақәа рыҟаҵара. Анаҩс ари аусмҩаԥгатә иацҵахоит Гагра. Нала Чхинџьариаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит. Амҽыша аҽны амш еилгоит, ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 25, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.